Happy Sabbath, happy Sabbath, happy Sabbath. Yeah. Malɛ, malɛ, malɛ. Yeah, malɛ mi gɔaa, malɛ. Malɛ mi di̱i̱t ti yɛn diaal ner, yɛn diaal kuanɛ wä mi bakɔn, malɛ. Yeah, video dä ba tok mi lɛl jɛ, bi thaŋ kɔn in wä ben bikɛ kulɛ wä mi bakɛ. A guam mi tɔt. Tëëkɛ nöm mi tɔt mi go̱o̱rɛ ni jɛ ba bɛ nyɔk kɛ thop. Ɛn pan kä jɛ cä rɔɔdɛ gak raar kä Facebook ta̱a̱ ni̱n dɔ̱ cä rɔ gak raar kɛ cä wä ɛn te diaal lɛ la tɔ nyi luɔ̱ɔ̱ŋ ni tɔ. Bɛ ŋɔaŋ bi yiey nɛn rɔ kap cuɔ̱ŋ, kä dɔ̱ŋ bi tha̱a̱ŋ na lɔŋ lɔŋ ŋut tëëkɛ. Tëë mi ci lɔcdä lɛ ben nyɔk kɛ jal. Ca lɛ go̱o̱rɛ bä ben kɛ jɛ. Bä ku wä mi latdä jɛ. Min bäkɛ dɔ̱ŋ ci kɔn diaal ɛ nɛn tëëkɛ ca kɔaŋ cuɔran lɛ ca woc, ca woc kä governor kä Makal, and then ca duɔl yec ɔ dollar ca nyɔk mi nööŋ kɛ jɛ kɛn diaal kɛ dhɔl Nasir kɛn diaal kiɛ kɛ wuni Nasir kɛn diaal. Ca däman gar mi ca nyɔk woc kɛ däman, ca däman nyɔk kueŋ. So nɔmɔ jɛn gua̱a̱n go̱o̱r wä bä ben kɛ jɛ kä live video. Yeah. Kɛ ca kɔaŋ col ca woc, ca duɔl ca nyɔk mi kueŋ kɛ jɛ. So a jɛn ɛn go̱o̱r wä bi ben kɛ a bakɛ live. Kɛ kɛn gat da̱r wä ti kɛ gat Nasir kɛn da̱r wä te gual kɛ ti ni dee wecdiɛn. Te gual kɛ ti kä Makal. So ci kɔŋ thɔk kɛ näk nɛni tëë cɛ näk, then ca duɔl nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ni. Ca duɔl nyɔk kɛ mi nööŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ lɛ bä näk bä kɛ ɣöö jɛn gööl duŋ Salva Kiir ɛ lätdɛ. Min kulɛ ben kɛ live video. Ŋän thilɛ problem kɛ duɔl. Ciɛ mɛ thilɛ riɛk kɛ kɔaŋ col bä. Riɛkdä ram mi guut Salva Kiir. Riɛkdä kɛ nɛy ti̱ti̱ kɛ gaan mari ti̱ti̱ riɛkdä kɛ ɛ duŋ kä ɣöö mi la raan a nhɔk bi Salva Kiir ɛ nööŋ kɛ ɣöö bɛ nɛɛkiɛn bɛ kɛ bä näk. Ɛ jɛ riɛkdä. Nöpdä nɛmɛ mi go̱o̱rä bä latdɛ go̱o̱rä ɣöö jakä ni jɛ kɛnɛ itin te kä Africa. Kɛnɛ itin go̱o̱rä ɣöö muɔcɛ kɛ message mɛ, special Gaaguaŋ tin te kä Africa kɛ ɣöö dho̱l ɛmɛ ca lɛ nööŋä, ɛ dho̱l thɔk duëël ɛmɛ kä Gaaguaŋ. Mɛ ca lɛ nyɔk mi nööŋ kɛ ca däman ɛmɛ lɛ woc kɛ jɛ, ca lɛ nyɔk mi kueŋ kɛ jɛ thi̱n. So ruacdä nɛmɛ wëë kä yɛn Guaŋ community tin te kä Africa. Kuäär wut ɛmɛ cɔal i̱ Salva Kiir mi ci raan wä dilɛ kɛ guɛc. Di yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö plan nak nath. Plan ɛn bɛ näk nath cɛ go̱rɛ cɛ jek. Koni mëë tok ɛ ko̱ri ti̱ti̱ la yɛ kui̱ny raandun mi bi yɛ wä näk. Bɛ yɛ kui̱ny raandun mi bi yɛ wä näk kiɛ bi yɛ wä nyɔk kɛ nɔ̱ɔ̱ŋ nath. A jiɛn go̱o̱r go̱o̱r bä yɛ lar message ɛmɛ gɔaa kɛ Salva Kiir go̱o̱lɛ. Kɛnɛ Nuääri kɛ tin te jɛ kɛɛl ca lar plan i̱ gɔaa ca kɛ jiök dhɔ Nuäärä. Lam ni a kueny jɛ ram mi raan dhuaar ɛmɔ bɛ ji̱ kulɛ wi̱i̱ a nööŋ ɛ nɛy ti bɛ ji̱ kulɛ wi̱i̱ a nööŋ ɛ na. So nɛmɛ nɛy ti nööŋ kɛ duɔl ŋa̱c ɛ pua̱nykiɛn. Kɛ mëë dan ɛ cä wä kä Jubɛ mëë thaar cä wä ji̱ kɛ duɔl ŋa̱c ɛ nɛy ti jäl kɛ jɛ kɛɛl. Nɛy ti jäl kɛ jɛ kɛɛl cikɛ nɛy ti gɔw. Kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ɣöö bi kɛn ɛ use bɛ tɛm cam kɛn ɛ kɔɔriɛn kiɛ bikɛ na näk kɛ ciötdɛ. Kɛ jɛn ɛ young guy mi tɔt mi thil problem kɛ ɛn raan mi dee la̱t ni lät kɛ ti kɔ̱kiɛni. Ɛn te ca la̱th kä problem. Ca la̱th rɛy rikä. Kɛ ɣöö Makal ɛn dan kua̱r in go̱o̱r kɛ kuany kɛ thi̱n kɛ kua̱r bi gaat Nasir näk kiɛ bi gaat Nuäärä näk kɛ kɛn kua̱r in kɔn gua̱l kɛ kä Makal. Nöpdä wëë kä yɛn ji̱ Nasir Gaaguaŋ community tin te wi̱c. Ca yɛ nööŋ gatdun ni duɔl. Ca yɛ nööŋ gatdun ni duɔl kɛ ɣöö bɛ dhɔrun bɛ wä da̱a̱k. Kɛ ɣöö bɛ ciɛndun bɛ wä nyɔk kɛ mi dääk ɛ jɛ. Bɛ rɔɔdɛ lɛ wä nyɔk kɛ muc naath ti bi nööŋ kui̱c ɛmɛ. Bɛ rɔ wä nyɔk kɛ nööŋ naath ti bɛ nööŋ Salva Kiir. Kiɛ ɛ cap nɛɛni tin ci lo̱ckiɛn käny raar kɛ jɛ ciɛ mɛn te gatdun ka̱ŋ makanɛ. Ɛ te ca yɛ kuny raan ni thok duëëlun ni dhɔrun. Ca yɛ kuny raan ni dhɔrun ni ciɛndun. Ya Magɔŋ yɛ ɣän. Ji̱n mi ci comment kä nyin ku kɔn ji̱ maar kɔn ɛlɔ̱ŋ. Tëëkɛ mi la dhal ɣöö dee duŋdu dee luɔc jiäk ni ciaŋ mi ci ben kä nyin kä ŋän cikɛ kɔn ji̱ kuec kɛl. But luɔthɛ mar kɔn da̱rɛ ɣöö luɔthɛ kɛ. Jɛ la guic yɛ mɔ ciɛn a go̱o̱rɛ wä bä ji̱ loc ni ci comment gua̱a̱mɛ ti kɔn kɛ mar gɔw ti di̱t da̱a̱r wä ti ciɛn a go̱o̱rɛ bi politic a däk. Ɛn amäni bi Nuääri thuɔ̱k ciɛn Salva Kiir bi support, ciɛn Bol Mel ciɛn a bi support. Amäni bi Nuääri thuɔ̱k kiɛ ci Nuääri bi thuɔ̱k cɛ ma ŋa̱c ɛmɛ, cɛ ma ŋa̱c jɛ mɔ ci Nuääri bi thuɔ̱k. So I will be Nuäär. Amäni cakɔ min go̱o̱r ni jek wä bi Junub ba winy mi gɔaa. Bi ɣän ɛ Nuäär amäni ca̱ŋ kɛl, but ɛn ciɛn a go̱o̱rɛ wä bä ji̱ la̱r mi jiäk la nɛɛn ji̱. Ɛn ni ram mi gɔɔr duɔ̱ɔ̱r about Salva Kiir lɔcdä la keny raar kɛ jɛ. Ɛn ciɛn a go̱o̱rɛ wä ni tin kɔn supporter Salva Kiir ciɛn ka go̱o̱rɛ dee kɛn ben kä show dee kiɛ kä live video dee kɔ ciɛn guecdiɛn ɛ nhɔkä mi ruacä. But kɔn ti kɔn kɛ mar ti gɔw ciɛn a go̱o̱rɛ wä bi la̱r mi jiäk. I really still respecting you a lot kɔ mar kɔn alɔŋ alɔŋ. Kä thilɛ mi jiäk mi mɛ lot mi la̱rɛ ala ji̱n. So ɛn i̱ jɛn ɛn i̱ duɔ̱ɔ̱r mi ku relate kɛ nyin Salva Kiir. A cia bä kä ŋa̱t dɛ ala bä ni ram mi bä la̱r yɛn mi jiäk kä show dä kiɛ kä live video dä. Ɛn i̱ jɛn mɔ jɛn in di la̱ri. Yeah. So ruac mɛ lat ni jɛ ji̱ wec Nasir kiɛ ji̱ wec Gua̱a̱ŋ Kiir jɛn bä kä live. Ɛn i̱ tiɛɛdɛ rɔɔdun. Ɛn i̱ tiɛɛdɛ rɔɔdun. Ciöl rɔɔdun duɔl ca yɛ nyɔk kɛ muc problem ɛn tämɛ again. Lɔ ca yɛ kueny gatdun mɛn kam kɛ jɛ kuäär ɛmɔ kɛ jɛ mɛn bɛ bä lɛl. Ŋäcɛ ni nɛy tin kɔn ɛ kam ɛ kuäär ɛmɔ. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ duŋ mi ciɛ ɣöö Junub cɛ kula Junub mi Salva Kiir go̱r bɛ tɛ̈ mal. Mɛn ɛn nya jiök dee raw mi ci duɔl cɛ kuäär ɛmɔ jek ɛ walɛ dee raw dee lɔcdä dee tɛth kɛ kɔn kɛn kɔn mɛ ruec kä Makal. Mi ci Kuoth ɛ nhɔk ala ɣöö cɛ kam kɔn mëëdan ɛ ŋot Junub ɛ tëë kɛɛl. Ɛ ca dhil nhɔk ji̱ Nasir i̱ ba raan Nasir ɛ wuɔc kɛ kɛ raan Nasir ɛ cɛ lɛ wä lɔcdiɛn. So ɣän dee lɔcdä dee tɛth, but ci lɔcdä bi kulɛ tɛth kɛ ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö cap nak gaat Nasir ɛ jɛn ci Salva ɛ jek ɛ kiɛ jɛn ca la̱r ɛmɔ. Ɛ gaat di tin kɔn te kɔ Salva cɛ nɛy tëë kɔn ɛ cä wä jek ni kä deputy du mëëdan duɔl ɛ wi̱i̱ thi̱n ŋa̱c ɛ nɛy tëë naŋ thi̱n. Ŋa̱cä nɛy tëë naŋ thi̱n ɣöö bi ji̱n ɛ deputy mëëdan kä Makal. Ɛ kɛn the same people in ci nyɔk ɛ naŋ kä kuäär ɛmɛ walɛ. Ɛ plan kɛ ɣöö bɛ te gua̱a̱m ɛ wi̱i̱ käp gaan muɔɔri tin kɔn in te wi̱c kɛ ɣöö bi dhɔran kärɔ as the ga gua̱a̱ŋ bɛ rɔɔdɛ da̱k. Bɛ wä te nɛɛku tin cɔali ca i̱ dieth kɛ cäŋ ti dɔ̱ŋ bɛ wä te gua̱a̱ wi̱i̱ naŋkɛ kiɛ bɛ wä te wɛy mi wä kɛ na ka̱p kɛ jɛ ciëmɛ cia jek ɣöö ka̱p kɛ naath yɛn nɛy tin te rɛc. A yɛn ni nööŋ kɛ ji̱ jɛ. Kualɛ la̱r i̱ jɛ lär ɣöö yɛn ka gua̱a̱ŋ lɛ bi wäŋkun tin te wi̱c. Mi ca gatdun ɛmɛ nööŋ cuarɛ buɔl cuarɛ kɛ dɔny. Cuarɛ do̱ny i̱ ca yɛ nööŋ raan i̱ kiɛ ca yɛ moc kɛ kuäär. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö ca yɛ nööŋ riɛk. A wun yɛn wi̱i̱dun ɛ ɣöö ca yɛ kueny riɛk. Cɛ mɛtdan ɛ ci ba buuri ca kɛ cɔn ɛ ŋi̱c kɔaŋ colä. Cua kuany ala kuäär kɛ bɛ te wɛy mi bɛ nɛ gaat dhɔaariɛn rɔ̱ŋ. The same thing ɛn te jɛn ca nyɔk ɛ läni mɛ kɛ dɔl. Ɛ jɛn ca nyɔk ɛ läni. Kɛ Salva Kiir ɛ jɛn capdɛ kiɛ Nuääri tin ɛ kɔ Salva Kiir ɛ jɛn plandiɛn wä ba raan ɛ kueny kɛ raan dhɔaariɛn. Ɛ jɛn bi nɛ kɛ wä luɔ̱ŋ ɛ käm ni mɔ kɛ ɛ jɛn bi nɛ kɛ wä luɔ̱ŋ kɛ näk ɔ. Kɛ wä thilɛ gua̱a̱m bi kui̱c ɛn dhɔr ga gua̱a̱ŋdan. Ɛ jɛn dhɔaariɛn ɛ dap kɛ jɛ thi̱n. Thilɛ gua̱a̱m bi kui̱c ɛ dhɔr ga gua̱a̱ŋdan. Mi dee kɛ kään ɛ cɛ yɔt mac kɛ ri̱i̱ nhial kiɛ dee kɛ kään ɛ cɛ na jäl kɛ jɛ bɛ kɛ naŋ. Kiɛ dee kään guɔ̱ɔ̱k diaal ŋäcɛ kɛ dhɔran kɛ ɣöö gat dhɔr mɔ. So cap in dɔ̱diɛn ɛn ɛmɛ. Ɛn ɛmɛn ca nɛn mɛ nan kɛ lɔcdä tɛth. Kä dee lɔcdä tɛth mi ɛ kuäär mi gɔaa. A ɣän first person mi dee a dɔny kɛ ɣöö dee lɔcdä tɛth. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɣöö mi cɛ kuäär Makal jek bä ɛn ɛ panan mi gɔaa mi dee a te mi gɔaa mi dee la̱t kä Junub. Mi cɛ jek cɛ mɛtdan ɛ ŋot wec gɔaa ɛ. Mëë te wun mi cɔal Doctor Riek Machar raar, kä te Puot Kany Cuk raar, kä te everybody gaat diaal kɔn te kä sijin kä te kɛ raar a walɛ mi ca dho̱l mɛ cɔal i̱ duɔl ɛ ca nööŋ thok duël anɛ mɛ. Dee ŋa̱c ɛ ɣöö dee cäni kɛ panan ti kɔ̱kiɛn dee ca naŋ kä Junub ɛnɛ kiɛn. Dee tɛɛn ɛmɔ dee ka̱n dee lɔcdɛ dee tɛth kä dee enjoy kä dee ŋa̱c ɛ ɣöö ci dämaar wä kuäärä kɛ ɣöö te diaal ti la̱t kɛ kɛ thuk duëli. Dee a pa̱a̱r kɛ kuäärä dan te kɔŋ thi̱n but ciɛ jɛn. Ci kuääri ti̱ti̱ ci kul tuɔɔl ɔ kɛ kuääri kööri la dhɔr a kueny kɛ nɛy tin biɛ näk. Ɛ ɣän ɛn ɛ dhol i̱ Gaaguam. Ɛ wäni kä kuäär dee jɛ dun in bo̱r lɛp ɛ wäŋkun. Ciö lɔ rɔɔdun dol ŋa̱cɛ jɛ ɣöö ca yɛ kueny problem ca gatdun nööŋ. Ca nööŋ kɛ mal. Ko̱n ɛ kuäär ɛmɛn tekä Junub ciɛ yithi ɣöö ba gat mi cɔal i̱ gat dhuaar mi dɔ̱diɛn mi thil diet kɔrɛ ba kam kuäär ciɛ yithi. But mi ca dhɔr ɛmɔ guic ɛ wä bumɛ ca pin ci tuɔɔk ɛn tämɛ kɛnɛ Salva Kiir mi ca dhɔr ɛmɔ guic ɛ wä bum wi̱cdɛ. Lo̱k kɛ jɛ ɣöö nɛnɛ näk kɛ gaat Nuäärä mɛ ciɛ mi gɔaa kä jɛ la ja kueny kɛ raandiɛn kiɛ ba cap la̱t. Mi ba jäkɛ nɛmɛ duɔ̱ɔ̱p in jäkɛ yɛ yɛn ka gua̱a̱ŋ nyɔk. A duɔ̱ɔ̱p in jäkɛ yɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ kuäär dee jɛ mi bo̱r iŋa. Ca yɛ kueny duɔl kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ŋa la kuäär dee jɛ mi bo̱r an tämɛ. Ca yɛ kueny duɔl. Ca duɔl ni kueny ni yɛ. Kɔ bɛ yɛ bä näk. Yeah. Ani ɛ jɛn ɛmɔ. Yeah. Kua lat yɛn itin gɔr. Ɛ jɛn ɛmɔ. It's okay. Dɔlam. Yeah. Kueny ni yɛ kɔ bɛ yɛ bä näk kiɛ bɛ yɛ bän kap. Ɛ jɛn dan dee lar yɛ cɛ man cɛ lar mɛ dan ɛn ciɛ video mi dit go̱o̱r a bä lat ɔ duundɛ ɛn wä bä yɛ moc kɛ message yɛn dholi Nasir. Cuar bul ma dɔny ca kuäär in dɔ̱diɛn i̱ ca gatdun woc gatdun i̱ cɔl i̱ kɔaŋ cuɔr an lɛ i̱ ca dap dhɔran i̱ ca woc i̱ kä ca Nasir i̱ ca nyɔk ni ram mi dɔ̱diɛn kɛ no̱o̱ŋ thi̱n. Cuar ɛ guic i̱ bɛ lɛl a different person. Ŋot ɛ jɛn the same plan. Ɛ jɛn the same plan in bä kɛ duɔl. Ɛ jɛn the same plan mɛn ca kuany thi̱n kɛ jɛ. Ɛ jɛn the same cap nakdun cap käp cap käp kädun ɛ jɛn ɛmɔ. Jiök ni yɛ wä yɛn. Wec gua̱a̱ŋ ki̱i̱r nyuɔrɛ latdɛ rɔɔdun lat a thil gat mi thiay mi jäl kä ruaadɛ. Mɛ näk yɛ kä kuany lual thuɔ̱ɔ̱n cuarɛ jɛ pär wec li̱w yɛn kɛɛl a gaat duany inɛ. Amäni cäŋ bɛ guut a guut ɛlɔ jäl yɛn kɛɛl a gaat duany. Mi tëë ram mi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p dɛ go̱lä. Ciɛmɛ ja̱a̱l kɛ kɛmɛ kɛn yio̱w ca kɔ lat pan kä yɛ kä video dä. Mi cɛ cak cop ciɛmɛ ciaŋ a jɛ ɣöö ca yɛ kueny ka dhɔaarun. Thok duëël in bɛ cuun kɛ kɛ ɛ bi yio̱w te cuun kɛ kɛ. La bɛ ka da̱a̱k kɛ kɛ kä rɔɔdun. Bia rɔɔdun göör dɛɛkun te rɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kä ram mi no̱o̱ŋ ɛmɔ yio̱w ciɛmɛ cä lar mi wulɛ lɛ wä pɛl ɛ bɛ lɛ te ni kɛ dho̱l dhɔaarun mi bi la rɔth dol kiɛ bi dol ɛluɔ̱ŋ ɛ mi jäkä jɛ. Kööŋ gaa di tin ti tin pɛl pɛl tëë ɣɔakɛ duɔl wi̱i̱ kɔam mɔmɔn tämɛ ka lät kä ɣöö bikɛ gurupdiɛn bikɛn ti̱i̱mdiɛn ku rialikä bɛ ku ja̱a̱ri cieŋdun. Bɛ ku bɛ rɛy kuany lual thuɔ̱ɔ̱n bakä kuany rɛy wec ɛmɔ ti bi ja̱l kam ciëënikun ti da̱a̱kɛ yɛ kä yio̱w. Alo bi wec cu te thiac di̱t ni ti ŋuan ti ca luɔtdiɛn cakɛ ŋäc. Ti bi cu näk piny. Kä bi gua̱th ciɛŋnikun gua̱th tɔ̱ɔ̱cnikun bi kɛn kɛ cu ŋa̱c kɔn ɛ enemy du mi te cäŋ kɛ ji̱ ɛ enemy mi jiääk. Bi yɛn cu tɛn ɛ ti tekɛ lo̱c ti gööl yɛn tämɛ rɛydun cuarɛ jɛ nhɔk ɣöö bɛ tuɔɔk ɛnɔmɔ kä yɛ. Niɛmɛ ci yɛn ɛ nɛn ɔ ca kuany la kuäär ci ɔ lɔ rɔɔdun duɔl. A dhɛ gaat dhuaar ɛmɔ cɛk ci ɔ lɔ rɔɔdun duɔl lar ɔ rɔɔdun riet kɛl mi bi cɛŋ ɛ yɛ. Ko̱o̱m mi näk yɛ ci duɔl ɛ bi thuk. Nyɔkɛ ni lia̱a̱dun kɛ rep. Ci ɔ lɔ rɔɔdun duɔl ɛ lueek ɛ rɔɔdun ɛ bum. Ga̱a̱k ɛ dɔɔrukun ɛ gɔaa. Mɛ näk yɛ kä kuany luɔl tha̱a̱n ɛ jɛn kɛl ɔ mäni mi ɛn tämɛ nɛmɛ ɛ naath ɛ nääkdun ɛ ni ci ben ɛ nyɔk. Ca nhɔk ni yɛ i̱ kueny kɛ yɛ kuäär. Kueny kɛ ni yɛ nääk. Go̱o̱rkɛ ni wɛy mi bi cop kɛ jɛ duum ma ta̱a̱r ɛmɛ. Ɛ jɛn kuany kɛ jɛ kɛ jɛ nɛy tëë cä jiäk kɔɔrɛ tëë kɔn kuany kɛ la dipiti mëëdan. Ŋa̱cɛ kɛ ɛ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ tuɔɔk ɛ bi na̱a̱th ɛ te riɛk. Ɛ kɛ nɛy tëë kɔn tëë tuɔɔk ɛ ɣöö bi Nasir bɛ tekɛ riɛk. Kɛ nɛy tëë kuany mëëdan kä kɛ nɛy tin nyɔk ɛ kueny in täämɛ. Ŋa̱cɛ ni pua̱nykiɛn. So ɛn ɛ jɛn go̱o̱rä ɣöö dee lat ɛn ciɛn bi ruac kɛ ti diaal, but go̱o̱rä ni ɣöö ruac di ni mɛ a wä kä yɛ yɛn dho̱li Nasir kä Gaaguaŋ. A wä kä yɛ ɛ cɛk a dhɛ thok duëël ɛmɔ kɛ nhiam yɛn dho̱li Nasir. Yɛn dho̱li Gaaguaŋ a wä lɔcdun. A wi̱i̱ yɛ ca dääk a raan ci yɛ däk mɛ näk yɛ kä näk yɛ mɛ caŋ yɛ dan kɛnɛ thuɔ̱k. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mi ben nööŋ mi bi yɛ ben jakä bia tëk. Ɛn ni mi a ram mi bi mal ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ɛmɔ bɛ nööŋ jɛ ram mi go̱r kɔn diaal. Ram mi bi ko̱r ɛ bɛ ŋuk ɛ ko̱k ɛ bi bo̱ŋ ni mɛn bok ɛ yɛ kɛ jɛ ɛ bɛ thuɔ̱k. Ram mi bi ni ri̱i̱c nhial ɛ bɛ stop ɛ thilɛ ram ba nyɔk ɛ bok ɛ ri̱i̱c nhial jɛ ram banɛ ruacdɛ liŋ. Ram mi bi ni ri te kä sijin jakä ba kä lony ɛ bikɛ bä raar ɛ jɛ ram mi banɛ ruacdɛ liŋ. Cu ram bi ben ja̱l i̱ jɛn kɛ kam nath bɛ yɛ ben jiön ɛnɛ i̱ Salva Kiir i̱ kuäär, i̱ Salva Kiir i̱ kuäär, i̱ Bol Mel i̱ kuäär. No, ci kɔn i̱ go̱r ram. Mɛ näk yɛ kä ŋuɔ̱t näk yɛ mɛn tɛmɛ cuarɛ pär wec. Thilɛ ɣöö i̱ kuäär i̱ gat dhɔaara i̱ gat ŋukä. Mi cagani ram mi kuanykɛ mi te kä Jubɛ ni mi te ni thi̱n ciɛ randun. Mi go̱o̱r kɛn mal kɛ gaatkun i̱ ca yian tɔ̱ ɛ kɛ luɔ̱nykɛ. Ɛ kɛ luɔ̱nykɛ mi wakä wä luny ɛmɛn i̱ kuääran. A jɛn mal ëë ku kɛn ɛ lɛ lo̱ŋ ni wal ɛ kuɔn a lɛ yian kɛ jɛ mɛ ko̱ ci kɛn mal ca go̱o̱r. A jɛn mal in go̱o̱r kɔn i̱ mi go̱o̱r kɛn ɛ bi mal bɛ te thi̱n. A luɔ̱nykɛ ni diaal in kɔn i̱ ca yian gaat diaal in kɔn gaat nuääri tin te kä thi̱ji̱n kɛ bä raar i̱ kɛn diaal. Thilɛ ram lo̱ŋ mal kä Junub. A jiɛn go̱o̱r kɛ thil ram mi go̱o̱r ko̱r. Kɔn thilɛ ko̱r go̱o̱r kɔn duundɛ ni wä ci raan tet kɛ dee lath buɔ̱ɔ̱r ba ji̱ bä näk bitdä. Cɛ dee tuɔɔk ɛ self defense mɛn te kɔn thi̱n kɛ run. Thilɛ mi kɛn kɛn a ɣɔn kɛ ja̱a̱ŋ dee tekä Nathir ca kɛ dho̱o̱m mɛmɛn ca ŋu lɛl ca kɛ pälikä thilɛ mi ca tok. Ca kɛ pälikä. Mɛn in tämɛ dee kɛn ŋɛn kɔn i̱ diaal ti thilɛ duɔ̱r mi te rɛydɛ ŋäc kɔn diaal kɛ ŋäc wi̱c muɔ̱ɔ̱nɛ. Duundɛ ni ɣöö jɛn lopdä nɔmɔ kɛ yɛn gaat Nathir ca kaŋ col woc ca yɛ nyɔk kɛ no̱o̱ŋ wut ɛmɛ cɔal i̱ duɔlɛ. The same problem. The same problem jɛn ca nyɔk kɛ no̱o̱ŋ yɛ. Kɛ ɣöö nɛy te no̱o̱ŋɛ ɛ kɛ nɛy tëë kɔn. Ɛ kɛ nɛy tëë kɔn tin te kɛɛl kɛ tëë la nɛy kɔn cuɔɔr an lɛy kɛ kɛ nɛy tëë kɔn tin na̱k kɛ Nathir. Dho̱l ni nuäärä tin kɔn ɛ ŋäc kɔn pa̱nykiɛn. Ɛ kɛ nɛy tëë nööŋ dho̱l ɛmɛ dho̱l ɛmɛ dho̱l mi tɔt mi ram mi kui̱c puɔ̱nyni ram mi ruac ɛ ŋa̱cɛ jɛ. Kɛn ŋa̱c jɛ nɛy tin kɔn kui̱ drive tin naŋ ɛ kɛ kɛn te diaal ɛ ti. Kä kɛ nɛy tin jiök ɛ ji̱ kuany kɛ la kuäär bi gaat dhɔaarun bikɛ wä go̱r bi gua̱thkiɛn bikɛ wä go̱r. So kuäär duɔl cuarɛ jɛ dɔny. Ciɛ kuäär mi gɔaa. Kɛ nɛy ti nööŋä ɛ kɛ nɛy tin te plani. Kä wä banɛ gaat nuääri banɛ ka jiäk nɛy di. Ɛ kɛ nɛy ti la ja̱ŋ a jiök kɛ ŋäc nɛy cam näkdiɛn. Ŋäc nɛy cam näk nuääri kɛ kɛn gaat di ti̱ti̱ ɛ kɛ nɛy ti ca duɔl mɛ nööŋ. Kɛ kɛn i̱ tin ca gatdun mɛ nööŋ. Ɛn ɛ jɛn go̱o̱r a lar yɛ bi ready. Kä mɛ bi bɛ rɛy wecdun kä Nathir. Bi ready kä mɛ bi wä rɛy cieŋ ga guaŋ. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ram wä video dee nɛmɛ guic a wä lɔcdɛ gɔaa. Bi ready kɛ anything kɛ wut ɛmɛ nööŋ kɛ ni jɛ yɛ kɛ bɛ gua̱thkun bɛ kɛ ben gör. Kɛ cɛ lar ɛn tämɛ gɔaa ŋa̱cɛ gua̱thkiɛn dhɔra ɛ dhɔra ŋa̱cɛ jɛ kɛɛliw kä ca jiö dhɔrun ba i̱ dhil kuany thi̱n ɛ dhɔrun. Bi wɛy ɛn bi wä jiäk kɛn ɛ ti bi ɔ ŋa̱c. So rial rɔɔdun kä ŋa̱cɛ jɛ gɔaa ɣöö mi ca nyɔk nööŋ yɛ. Another problem. Ca yɛ nyɔk nööŋ riɛk in dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn gɔaa in dee go̱o̱r a ba la̱r yɛn ɛmɔ ɛ cɛk a dhɔ gaat Nathir. Ɛ cɛk a dhɔ gaat Gaguaŋ. Ɛ jɛn go̱o̱r a la̱r yɛ. Bi ready. Rial rɔɔdun kä ruec rɔɔdun ruac. Cuar mi näk yɛ kä kuany lual thään ɛ ba yɛ bä näk baŋ thi̱n kä ŋot ɛ bök yɛ thi̱n mɛn te cuar jɛ pär ruec kɛ ram mi ca nyɔk kɛ nööŋ yɛ. Thilɛ ɣöö i̱ dämaar thilɛ ɣöö ŋu. Dämuɔɔr mi te kɔn Salva Kiir thilɛ mi gɔaa bɛ nööŋ dhɔran. Dämuɔɔr mi te kɔn Salva Kiir thilɛ mi gɔaa mi bɛ nööŋ i̱. Kɛ ɣöö thilɛ mal i̱ luäŋ kɛnɛ kɛ ɣöö gaan mani kɔn duŋ tekɛ mal mi go̱o̱r kɛnɛ kiɛ tëë mi gɔaa dee kɛn kɛ nööŋ dee kɛn nyieny kɛ wut ɛmɔ mi yɛn ni tɔ̱tɔ̱ baaŋ dee kɛn ɛ kɔn tɔ̱ ja̱ luɔ̱nykɛ. Dee kɛn ɛ tekä thi̱ji̱n tɔ̱ dee kɛn kɛ ja̱ luɔ̱nykɛ. Kɛ ɣöö raan cɛ i̱ dee jiök bä ji̱ amuɔc ɛ position kä yɛn ɛn ɛ ku. Thilɛ ɣöö dämaar, thilɛ ɣöö gat dhɔaara. Guɛcɛ duɔl ti naŋ guɛcɛ dan ɛ cia guɛc kɔaŋ col lia̱a̱ ɛ dan ɛ li̱w yɛn te dee kɔaŋ col kɛ jɛ. A jɛn the same thing ɛn täämɛ ci rɔɔdɛ nyɔk ɛ ba yɛ nyɔk ɛ kuny duɔl kɛ jɛ. Ɛ ɣöö bɛ gua̱th ɛ kän kɔaŋ ɛ cop bɛ kɛ ben cop. A jɛn ɛ bä kɛ jɛ. Ɛn yɛn gaat duany diaal bi ready. Ani ɛ jɛn ɛmɔ, jɛn go̱o̱r a bä lat bi video rɛ bɛ cuɔ̱ŋ ni ɛ wanɛ mɔ. Message ɛmɛ wëë kä yɛn ɛ interesting. Yɛn dho̱li Nathir, yɛn dho̱li Gaguaŋ, yɛn gaat duany. Cuarɛ ɣöö ca duɔl kuany nyɔk, cuarɛ dɔny. Cuarɛ dɔny. Ca yɛ nyɔk nööŋ riɛk mi kän gua̱th ɛ kän kɔaŋ näk. Nyɔk ni nööŋ ko bɛ kɛ ben näk. Kiɛ ni te kän kɔaŋ ɛ ka̱p bɛ kɛ ben ka̱p. Kiɛ gua̱th ɛ kän gat wec jɔɔdɛ kä cop te la na wi̱i̱ a thul ɛ thirɛ cieŋ te kän ɛ cop. Ɛ ɣöö bi duɔl kɛ ben nyɔk mi cop ɛ kɛ. Kɛ ɣöö la ram a kuanykɛ kɛ ɣöö bi la̱t ɛmɛ biɛ wä la̱t. Kuenyni Salva Kiir kɛ kua̱rkɛ. Ɛ jɛn guic yɛn ala raan ɛ wuɔckɛ ni kɛ gua̱a̱m bi duŋ tiit. Kɛ ɣöö mi ci ta̱th in cɛ ka̱mi mi ken i̱ wä thuk kɛ läni. Bɛ ji̱ nyɔk ɛ wuɔc bɛ ram in dɔ̱diɛn in guɛc kɛ bi dhɔr ɛmɔ wä lua̱ŋ kɛ mi bɛ thuk kɛ näk bɛ nyɔk ɛ mi nööŋ ɛ jɛ. Te ya kɔn nyɔk ɛ nööŋ gatdan in dɔ̱diɛn ɛmɛ kɛ ɣöö gua̱th ëë kɔn ɛ kɛn gat ikɛ cop. Bɛ kɛ ben wä la̱t kɛ ɣöö cɛ lar ɣän gat dhuaar ɛmɔ. Nɛy ti go̱o̱r yɛn kɛ bäkɛ jek. Ɛn ɛ jɛ ɛn mɔ mal yɛn diaal nyiɛ mal ti diaal mal cɛ yɛn diaal ner. Ya a jɛn ɛn go̱o̱rä ɣöö ba lar ɛn ɛmɛ. Duɔl ni tëë cä wä jiäk kɔrɛ kɛ ni ti jiäk kɛn diaal kɛ naak nath kɛn diaal tëë ci rɔ la̱th kɔrɛ tëë jäl kɛ jɛ kɛ ni ti jiäk kɛn diaal. Kɛ ni ti plandiɛn a ɣöö bikɛ kɔn tim. Ani ɛ jɛn mɔ bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Ani bia but kɛ mal.